bosok dire moi tei koroi nona para Tin cair masing kha tei khaya nokto jo ora age bo waisa road block khai khana bla agi oro root block khaje jau ayang usi sungka parawa tama hanai tabo to arbo tipra ga BJP IPT सरकार फायदा तमा हिन ब्रगनि पार्टी नि ya abun bagi tabuk sarkar go phajan je tabuk sarkar isa nai tin ka sno khairo goi to ni bagi ko singo parawa tei gri ba ke soli nai hino bosok din ramai to ni jong jalong ne kam para side pass ma sung kha agin theka ju tolan theka tei kho ma khoguyo abo je ukulogo je tenge tong ma ro ke tamong ro tei ro re supply le kaisar ja supply sarungai borok krei tamni bagai krei he tamni bagai ru ja tawo go operator nang ta bora operator nang apna tenge tong operator krei ke operator jokhon kren ke bo jaga na tei to age ro go agin ju tolani theka tei mano kwani te khobi man nang yo wang tok la yo tolawa tama mong para ni bo Monirampur bo blok lai bo front sini lama ka saman ro sung kumni pasta ni simi ke tabok so jora kaisa sa faida kor rakha jora kasu tong ke tab ke phan khaya ko sabona nora bos ka mangklai eba sabo phai kor rakha nora yakan nai o SDM phajan ke te SDM rok phajan ke sing sarai ros hanai tabok so jora kono procession phai ka nene mong ani mong asni tripura